Uyu munsi umukuru w'igihugu ariko aravuga, wovuza induru, wohaguruka ikiruka, wo kwikorera intebe umukuru w'igihugu ariko aravuga. Ariko Imana iruta abantu bose, haleluya. Iyo iriko iravuga hakwiye kuba agaciro, hakwiye kubaha, hakwiye guca bugufi, ukumviriza icyo Imana iriko iravuga. Bakunzi ba Holy Canaan TV, ndanezerewe kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere yuko dutangura kuganira, reka dusenge. Mana, ndagushima kandi ndakuninahaza kuko uri mwiza kandi ugira neza, kandi nta n'ikindi waturemeye, waturemeye kuguhimbaza. Mana, ndagushimiye igitondo ciza c'umugisha uduhaye kugira ngo tube imbere yawe tugushima, tube imbere yawe tuganira ivyawe. Mwe muyera ivange mu gikorwa kugira ngo kibere umugisha abazocumva, kugira ngo imitima yabo ihembuke, hanyuma natwe abana bawe dukomeze gukomezwa naryo, kuko ijambo ryawe ari ubushobozi kandi ari umuti uvura. Ushimwe kandi wubahwe kuvyemeye kubidukorera. Icyubahiro cyose n'amashimwe yose aba yawe. Nkaba ndabisenze ndabyizeye kuvyumvise mu izina rya Kristo Yesu, amen, amen. Ego, tugira turabire hamwe ingene Salomo yashoboye guhanura abantu, ingene bashoboye kwitwara amaze kwihweza ubuzima yabayemwo, amaze kwihweza ingorane yahuye nazo, amaze kuraba ingene abantu baruhira munsi y'izuba, ingene bahakorera amakosa, ugasanga vy'ukuri bibaye ingaruka mbi ku buzima bw'abantu. Ariko abona ko icangombwa ari kuja mu Mana. Reka dusome mu Musiguzi igice cya 5, turahera ku murongo wa 1 dushikane ku murongo w'7. Haravuga ngo: ivy'Imana bikwiye kwitonderwa. Urinde ikirenge cawe iyo uja mu ngoro y'Imana, kuko kwegera ngo wumve kuruta gutanga ibimazi kw'igipfu, kuko batazi gukora ibizira. Akanwa kawe ntikagire ico gapfa kuvuga, kandi umutima wawe ntukihutire kuvuga kw'ijambo na rimwe imbere y'Imana, kuko Imana iri mw'ijuru nawe ukaba kw'isi. Nuko rero amajambo yawe abe make, kuko indoto ziterwa n'ibikorwa vyinshi, kandi ijwi ry'igipfu rimenyekanira ku majambo menshi. Niwasezerana isezerano ku Mana, ntutere kurishitsa, kuko idahimbagwa n'ibipfu. Ushitse ico wasezeranye, wofuma utagirira ico usezerana, hako usezerana ntushitse. Ntukundire akanwa kawe gucumuza umubiri wawe, kandi ntuzovugire imbere y'umumarayika yuko kwabaye ugucorokwa. None Imana irinde gushavuzwa n'ijwi ryawe kuki, no guherengeteza igikorwa c'amaboko yawe? Kuko mu ndoto nyinshi harimwo ubusa, no mu majambo menshi nuko, ariko weho wubaha Imana. Amen. Salomo amaze kuvyihweza arabona Imana ko vy'ukuri ari igize umuntu. Arabona ko Imana igihe utayubashe hari ibibazo ugira. Irabona ko igihe wubashe Imana hari ibyiza uronka, hari inyungu bikuramwo. Abona kuvugira ijambo, haleluya. Aravuga ati ngo urinde ikirenge cawe iyo uja mu ngoro y'Imana, haleluya. Iyo tuja mu ngoro y'Imana twirinde cyane gose, kandi umenye ko noneho urinde n'umutima wawe, haleluya. Kuko ingoro ya mbere ikomeye y'Imana n'uyu mutima wawe. Uwurinde cyane, haleluya. Uwurinde cyane, urinde ibintu bishiramwo bibi, urinde ibintu biwonona. Kuko niyo ubugingo buri. Haleluya! Urinde ingoro yawe, ngo kuko kwegera ngo wumve kuruta gutanga ibimazi kw'ibipfu. Urumva, iyo uri urumva n'ijambo ry'Imana, nk'ubu uye ijambo riko riravugwa, witonde wumvirize. Je mpora mbona kenshi iyo n'ijambo ry'Imana riko riravugwa, buho biranaharawe mu rwaruka rw'ubu, urumva basaragurika, wumva bavuze induru. Umva, iyo Imana iriko iravuga hakwiye kuba agacerera, ukumva Imana iriko iravuga. Haleluya, haleluya! Abantu ubona bikorera intebe, ubona biruka, ubona basaramba, nkibaza: none aba bantu bariko barumva ko ari Imana nyene ijuru iriko iravuga? Uyu munsi umukuru w'igihugu ariko aravuga, wovuza induru, wohaguruka ikiruka, wo kwikorera intebe umukuru w'igihugu ariko aravuga? Ariko Imana iruta abantu bose. Haleluya! Iyo iriko iravuga hakwiye kuba agacere, hakwiye kubaha, hakwiye guca bugufi, ukumviriza icyo Imana iriko iravuga. Abandi ugasanga bari ku ma WhatsApp, bari mu nkuru, bari mu bintu, ariko havugwa ijambo ry'Imana. Rero Salomo aravuga ngo twirinde rwose. Haleluya! Iri kurumviriza, wirinde, ngo biruta gutanga ibimazi, biruta gutanga ibimazi. Haleluya! Ngo akanwa kawe ntikagire icyo gapfa kuvuga. Urumva, akanwa k'umwana w'Imana ntigakwiye kurekura ijambo ribi. Twirinde kuvuga amajambo mabi, bantu b'Imana, twirinde kuvuga amajambo mabi. Hari akanwa, Mana yanjye, akanwa k'abantu wumva nta kiza kibamwo, nta kiza gisohokamwo. Akanwa kacu kaba kuguhezagira. Haleluya, haleluya! Akanwa k'abana b'Imana gakwiye kuba kuguhezagira. Hari abantu ata munsi n'umwe yo gutera intege, ata munsi yo gutera intege. Akanwa kiba bicantege, akwereka ko ibintu bidakunda, ibintu byapfuye, ibintu bitagishoboka. Oya, akanwa kacu kabe ako kurema. Haleluya! Akanwa kacu kararema, kuko impwemu muri twebwe ni impwemu y'Imana nzima. Haleluya, haleluya! Rero ariko aravuga ngo ntupfe kuvuga ibyo ari byo byose, ngo kandi ngo umutima wawe ntukihutire kuvuga ku ijambo na rimwe imbere y'Imana. Urumva, umutima wawe ntupfe kwihutira kuvuga amajambo ariyo yose. Ubanze kwiyumvira, ubanze usenge, ubanze icyo ugomba kuvuga mbega kigira impact ingana gute? Haleluya, haleluya! Ngo kuko Imana iri mu ijuru nawe ukaba ku isi, ngo nuko rero amajambo yawe abe make. Ugiye umuntu, ngo kenshi iyo tuvuga amajambo menshi habamwo gucumura. Iyo umuntu avuga amajambo menshi habamwo gucumura. Ariko mu majambo umuntu avuga abanza yarimbure, abanza yiyumvire ko yumve mbega n'amajambo mazima, n'amajambo ashobora kugira ikimazi, mbega n'amajambo ashobora gukomeretsa, mbega n'amajambo ashobora kubaka umutima w'umuntu, mbega amajambo ngira mvuga ameze gute? Haleluya! Uwo ni wo mutima w'abana b'Imana. Haleluya! Ngo niwasezerana isezerano ku Mana, ntutebe kurishitsa, kuko idahimbagwa n'ibipfu. Urumva, igipfu nico gisezerano ntigishikane. Kandi ibyo bintu abana b'Imana barakunda kubikinisha cyane, barakunda kubikinisha. Bavuga ati isezerano, ukajya ubona ariko gupfa yashikije ntibibaho, ntibibaho. Umviriza, ni ukuri, uyo n'umuvumo ukuri kwegera. Nta wagutegetse ngo usezerane. Utabishoboye bireke, kandi Imana ntikugaye, ariko irakugaya igihe usezerana ntushikane. Haleluya! Ijambo ry'Imana riravuze ngo hako usezerana ntushitse, wotuma ubireka, kuko uba ushizeho isezerano imbere y'Imana, igihe utaryujuje biguhindukira icaha. Haleluya! Rero twirinde gusezerana ntidushitse. Iyi ni impanuro y'umugabo w'Imana nababwiye, afise expérience nini mu bibi n'ivyiza vyose, arabizi uyu mugabo. Haleluya! Arabizi ko yabiciyemo. Haleluya! Ngo ntukundire akanwa kawe gucumuza umubiri wawe. Akanwa kacu karacumuza imibiri yacu kenshi kenshi. Rero wirinde cyane, akanwa kawe ntikagucumuze. Haleluya! Kuko hari amajambo uvuga, ayo majambo uvuga akakugirako ingaruka ku mubiri wawe ndetse no ku mpwemu yawe. Haleluya! Kandi ntuzovugire imbere y'umumarayika yuko kwabaye gucorokwa. Muravyumva, hari aho uvuga ngo ryanyiyatse. Ijambo ryakwiyatse, ariko biradusaba ngo by'ukuri ntidupfe kuba tuvuga ibyo tubonye byose. Tubanze twitonde, tubanze twiyumvire ibyo tugira tuvuge ko ari bizima. Haleluya. None Imana irinde gushavuzwa n'ijwi ryawe kuki, no guherengeteza igikorwa c'amaboko yawe? Urumva, hari igihe Imana idécida guherengeteza ibikorwa ukora kubera ibona ko biriko biragukwegera, canke biriko bikuzanira ko n'umuvumbo, canke ibona ko ata n'inyungu ku Mana bihari. Imana ikabivamo kubera ibona biriko bikujana habi. Haleluya. None wifuza rero yuko ibikorwa vyawe vyoherengetezwa, he? Ariko ijambo ry'Imana rikorera gute? Riradukebura dusubire mu nzira, ibyacu bireke guherengetera tubibona, kuko bidashobora kuyongobera bigahera bigaherengetera kubera comportement yacu. Haleluya. Ariko igihe dukorana n'Imana, ibyacu bigenda bitera imbere. Haleluya. Ngo kuko mu ndoto nyinshi harimwo ubusa, no mu majambo menshi nuko, ariko weho wubaha Imana. Urumva, mu ndoto kenshi iyo umuntu ibyo yiriwemwo kenshi nivyo arota. Haraho rero abaca babifata ko ari nk'ubuhanuzi kandi atari bwo. Kenshi umuntu arota uko yiriwe. Rero ivyo urose ntucuvuga ko ari Imana yavuze. Ariko uravuta, ariko bavyita ariko uravuta. Kandi n'amajambo menshi, iyo uvuga amajambo menshi habamwo kurogota. Rero nk'abana b'Imana bakunda Imana, bubaha Imana, twirinde kuvuga amajambo menshi atagira ikimazi, ariko ayo tuvuga yose tuvuga y'ikimazi yubahisha Imana. Rero ndumva nogeza ngaho. Imana yo mw'ijuru ibampera umugisha. Mana Data Rugira byose uri mw'ijuru, ndagushimiye kubw'amajambo yawe meza, ndagushimiye kubw'inyigisho nziza, ndagushimiye ko udutoza indero uko bukeye n'uko bwije, kuko utuzi neza kandi udusobanukiwe. Rero hezagira umuntu wese azoryumva, uwari afise kimwe coba kimuranga kitari ciza ahindukire, kuko we uri Imana teze ibiganza bitegeye bose, ugirira neza ababi n'abeza, kandi ukagwishiriza imvura yawe bose. Ugwishe rero imvura y'umugisha ku bana bawe, kugira ngo imitima yabo ihembuke, baguhindukirire, bave mu byo barimwo bitaroranye. Hanyuma icubahiro cose n'amashimwe yose aba yawe. Nkaba ndabisenze ndavyizeye ko vyumvise, mu izina rya Kristo Yesu. Mugire umunsi mwiza, mwarahezagiwe.